Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Diyarbakır usulü mercimekli köfte nasıl yapılır onun yapımını görelim. Tarifimde 2 su bardağı kırmızı mercimek kullanıyorum. Çok güzel yıkıyorum öncelikle. Daha sonra küçük bir düdüklü tencerem var. Onun içine alıyorum. Üzerine tam 5 su bardağı su ekliyorum. Daha sonra kapağını kapatacağım. Kapağını kapattıktan sonra kaynamaya başlayacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altına kısık ateşe getireceğim. Sadece 15 dakika kaynatmak yeterli gelecektir. Bu arada onlar kaynarken ben de yeşillikleri temizleyip hazırlayacağım. Evet, mercimek gayet güzel pişmiş, erimiş. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Zaten dokununca da görüyorsunuz macun gibi güzel bir kıvam almış. Bu tarifte bulgurundan daha fazla mercimek kullanılıyor. Şimdi ben bu mercimeğin üzerine 1,5 su bardağı ince bulgur ekliyorum. Çiğ köftelik bulgur. Yarım su bardağı daha ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı çiğ köftelik bulgur kullandım. Karıştırıyorum, kapağını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. 20 dakika dinlenmesi yeterli gelecektir. Bu arada ben 2 büyük baş kuru soğanı ince ince doğradım. 3 diş de sarımsağı beraber doğradım. Şimdi 1 su bardağı kadar zeytinyağında bu kuru soğan ve sarımsağı güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Evet, soğanlar gayet güzel pembeleşti görüyorsunuz. Üzerine 1 yemek kaşığı domates biber salçası karışık onu ekliyorum. Mercimekli köftede çok fazla salça kullanmıyorum. 1 çay kaşığı da limon tuzu mutlaka kullanıyorum. Beraber bu şekilde pişirince zaten limon tuzu da içinde eriyor. Muhteşem bir lezzet veriyor. Limonu da ayrıyetten kullanıyorum. Üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Piştikten sonra, soğanlar güzelce piştikten sonra tereyağını daha fazla da kullanabilirsiniz isterseniz. Baharat olarak mutlaka içinde kişniş kullanıyorum. Kimyon, pul biber, karabiber, yeni bahar. Kişniş dövülmemişti. Ben kendim dövdüm evde bir havanla. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kişnişi dövdüm. O şekilde ekliyorum ve tuzunu da ekledim. Baharatların miktarı size bağlı. Ama mutlaka kimyon ve kişniş olmalı içinde. Mercimek köftesinin ilacı kimyondur. Kimyonu mutlaka kullanmanızı öneririm. Hepsini beraber güzelce karıştırıp pişirdim. Şimdi mercimeği güzelce soğuması için geniş bir tepsiye alıyorum. Şu anda çok sıcak görüyorsunuz. İçinde bulgurlar şişmiş. Gayet güzel bir kıvam almış. Üzerine hazırlamış olduğum sostan ekliyorum. Şöyle ziyan olmasın diye sosu da şöyle temizliyorum. Şimdi biraz soğumasını bekleyelim. Çünkü şu anda çok sıcak, elim dayanmaz. Şöyle biraz kaşıkla soğutuyorum. Bu arada ben yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Bir bağda yeşil soğanı ince ince kıydım. Hazırladım onları. Evet. Şimdi çiğ köfte yoğurur gibi güzelce yoğuralım. Arada elimi limon suyuyla ıslatarak yoğuruyorum. Sıcak olduğu için.
Evet, bu tarifte mercimeğini bol, bulgurunu daha az kullandım. Bu şekilde yaparsanız gerçekten şahane bir mercimekli köfte yemiş olursunuz. Çok güzel özleşene kadar yoğurdum. Zaten çok çabuk yoğruluyor. Hiç zahmeti yok. Şimdi maydanozunu ekliyorum. İnce kıyılmış yarım demet ve bir bağ da yeşil soğanı ince ince kıydım. Onu ekledim. Bu esnada isterseniz tekrar da limon suyu ekleyebilirsiniz. Ama içine bir adet limon suyu kullandım zaten. Daha sonra da yerken üzerine limonu sıkarak tüketebilirsiniz. Çünkü o zaman çok fazla ekşi olabilir. Bu şekilde elimizle sıkarak sunum tabağına alıyoruz. Parmaklarımızın izini çıkararak o şekilde klasik bir şekilde sunumunu yapıyorum. Yanında bol köpüklü ayran veya çayla servis yapabilirsiniz. Bugünkü tarifimde Diyarbakır usulü mercimekli köftenin tarifini verdim. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini açarsanız tarif paylaştığımda anında haberdar olursunuz. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.